Man. Iya, Man. Apa? Kasihan. Antum sadar nggak yang barusan antum katakan itu apa? Sadar, Wan. Antum sadar nggak depan antum itu siapa? Wan Faruk. Susah emang kalau bicara sama orang yang pikirannya nggak sampai. Coba deh, coba gali. Pakai pikiran antum ya. Antum kasihan. Lo lagi cari tahu soal Bang Gondrong. Jangan percaya dia, Ki. You kan lagi fitnah Gondrong, ya kan? Padahal you sendiri yang lagi nyiapin pasukan buat ambil alih makmur. You jangan percaya dia. You tahu sendiri siapa dia? Nina, anak buahnya Yanto Kober, Raja Copet. Itulah sebabnya Bang Ovi nggak pernah percaya dia 100%. You kalau percaya dia, celaka Yuki. Ayo bingung. Harus percaya sama siapa ya? Karena kalian berdua sama licinnya. Assalamualaikum. Ki. Horeng. Ngapain lu? Enggak, Tom, enggak. Pakai ngomong enggak. Gua tahu lu lagi ngeliatin kios Anur kan? Lu lagi menunggu kedatangan Fatin kan? Lu kangen kan sama Fatin kan? Iya. Aja kamu, Tom. Ya elah, ngomong iya apa susahnya sih? Kalau enggak kumaha? Ang, hari gini mang mengejar cinta itu jangan malu-malu kucing. Kucing aja zaman sekarang udah kagak pakai malu. Gimana sih lu? Mana tuh kucing? Ah, bodo amat dah. Nih Bu, atau lagi. Oh iya, kita ke sini. Ya Bu. Kasih ya Mas, ini uangnya. Sama-sama Bu. Alhamdulillah. Besok kalau mau belanja kasih tahu saya aja. Iya. Saya tinggal ya Bu. Oh iya. Rencana kita berjalan dengan lancar. Tunggu ya apa yang akan terjadi. Berarti Bang Dharma diusir pulang ke pesantren Anur ya, Wan? Ana harap ya begitulah. Berarti kita bertiga bisa jaga lagi kios Anur, Tuan. Ya, jaga lagi kios Anur. Ana, antum tetap mengurus musola. Kan yang diperlukan di kios Anur cuman Ana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bule. Kalian lihat nak Faang? Enggak lihat, Bule. Apa ya? Kalau lihat kasih tahu Bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasihan Funky ya, Wan. Iya, Man. Apa? Kasihan. Antum sadar nggak yang barusan antum katakan itu apa? Sadar, Wan. Antum sadar nggak depan antum itu siapa? Wan Faruk. Susah emang kalau bicara sama orang yang pikirannya nggak sampai. Coba deh, coba gali. Pakai pikiran antum ya. Antum kasihan sama orang yang sudah merebut bidadari Ana dari tangan Ana. Hah? Coba. Hah? Ini PR antum ya, pikirin ya. Hah? Puas nggak dipikirin? Assalamualaikum. Ih, parah. Man, makanya kalau ngomong begitu pura-pura pingsan aja, jangan ngaku sadar. Mo, Eh, jangan pingsan beneran. Kan pura-pura. Wah, ini gibeng nih ente. Orang bilang pura-pura, kagak didengerin. Halo, Assalamualaikum. Oh iya bang, ayo ke depannya. Ya, Assalamualaikum. Ki, Iya bang. nanti balik lagi ya. Kita ngaji bareng gue. Iya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boski, mau kemana? Kita ngaji dulu. Bareng gue. Ah, Ustadz kayak gue, saya lagi banyak urusan lah. Jadi saya mau pamit dulu ya. Jangan marah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man, ngaji dulu ya. Bareng gue. Kau ambil kaca, taruh depan kau. Saya sibuk. Assalamualaikum dari gue. Waalaikumsalam. Jawab gue. Longo, Ya Kang Untung. duduk dulu. Ayo naon. Kita ngaji ya. Walaupun muridnya cuma satu orang, gak apa-apa. Biar ilmunya cepet dapet. Tapi Kang Untung, Gak usah pakai tapi. Kapan lagi belajar ngaji bersama Ustadz Untung? Ya, punten Kang Untung, itu di parkiran kenapa Pak Kiran? nggak ada yang jaga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampun dah, murid dari 4 orang, jadi nggak ada orang. Masa gue soleh sendirian? Pusing gue. Kenapa tak boleh? Nak Faang. Nak Faang udah keterlaluan banget sama Bule. Nak Faang sudah berusaha untuk memporak-porandakan hubungan yang sudah Bule dan Pak Lekmu jalin. Psst. Kebaikannya Bule selama ini ndak berarti apa-apa buat Nak Faang. Kamu tahu ndak, selama ini kan hubungannya Nak Fatin sama Nak Faang Bule dukung penuh. Tapi nyatanya apa? Dibales Nak Faang dengan cara yang seperti ini. Benar-benar air susu dibalas dengan air karburator. Air tuba boleh. Nggak usah dibenerin, Bule lagi emosi banget. Oke. Telepon Nak Apoy. Suruh Nak Apoy kasih tahu Nak Faang. Kasih tahu. Lah yo kasih tahu. Kalau kamu mau nambahin kasih toge, kasih telur, kasih bumbu kacang sama kasih bihun ya terserah. Mas Faang itu ketoprak apa boleh? Nggak usah trikis. Telepon Nak Apoy sekarang juga. Atau kamu mau Bule yang negur sendiri? Nggak usah boleh. Yanti aja. Ini gue. Assalamualaikum Yan. Waalaikumsalam. Mas, ini kata bule. Sini Bule yang ngomong. Cepet, tap, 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 tap. Nak Apoy, Iya bule. tolong kasih tahu temennya Nak Apoy yang bernama Farhan Zainal alias Frankie atau sebut saja Faang. Bule, bule serius. Kenapa Apoy harus negur Paang bule? Nak Faang sudah jelas-jelas terbukti ingin menghancurkan hubungannya Bule dan calon Pak Likmu. Iya kali Paang bule. Apoy, aduh Paang bule, aduh. Gini aja, kalau Nak Apoy ndak mau kasih tahu Nak Faang, Biar Bule aja. Jangan, iya, Apoy aja.